aquí.
Closer to home. Yeah.
la sudadera y la salida de un chaquetón, un bulto. Pues la, o has dicho, luego un fumado de mirar de la... Thank you.
es lo mismo, pero no me da eso. Para que no se aparcamiento, no tanto de thank you.
Não, ali não, não, outro não, outro sim, outro. Ah, não sei isso.
cuando lo ataca. Ya ves, es lo que yo digo, coño, ahora no hace lo... No. Ik heb hem laatje op mijn foto. 63 euro, je hebt inleiding. 63 euro. Yeah.
Thank you.